Niŋ biɛɣuni. Ya di ku niŋ zuŋɔ, di ku niŋ biɛɣuni, di ku niŋ. M ma, ka daa bɔrim ni a yɛli ma ni a yɛn zaŋ ma mi, di a yɛn zaŋla sheeji maa n-zaŋ taɣi ma. Oo, ti tooi wahala pam bee ka lala? M ma ka nyin pun bi yɛli, di ti tam ni n daa pun yɛl a ni a min o noya naala taba bee ka laa ka n daa yɛl a maa? Teema, m mi a na mini dila a fiila. M ma. Di ka taali. M ma yɛri ka di kama yɛtɔɣ shɛli nyin dee yi bi tooi niŋ li, mani n nyɛla ŋun yɛn niŋ li. Nyin dee yi bi niŋ li, mani n nyɛla ŋun yɛn niŋ li. Yɛn nyɛla ŋun yɛn gurim o puli maa. N yi bi niŋ lala, bɛ yi ti kaandi paɣiba. Ban yihi ma ni mali shɛli ka. Lala ka a da kom ti sani maa na. Oi, n mi ni kanna soli n nula kom gba na chebila. N pun nula kom yaa. No pun nula kom. Na n dee suhu, n pun nula kom. To lala n bala. Bindirigu zala duu, o ni kuli nya n kpe maa na, ka o pun guui yina ti kpuɣi kuɣu maa zaŋ ti a ka o da kom ti a maa. Kpɛm ti di a bindirigu maa. A bi di lala n bala, a kuli niŋ bindirigu. Kpɛm ti di. Ka na ti dee n da biscuit. Na ti dee da biscuit. Ka kpɛm ti di a bindirigu maa yaa. Chaŋ n kpuɣi kuɣu maa, n kpuɣi kuɣu bili ŋɔ na. Ka kpɛm ti di ka kpɛ duu ti ti bini ti di kom ʒɛ nimaani a di naai ka a nyuya O paɣa Ilhan alaafee ka m bahi. Ti niŋ wahala di zuɣu ti tuhiya ka naan ti zaŋ ti nyaanga ka di zani ma zuɣu suŋ m-bala n yɛn suhi a mi n yɛn suhi a mi dim suhigu soli ti zaŋ ti daa naa mini di N suhurami, n suhurami. Soli ti ti a tim ni a vali, nyin miri ka a vali. A wumya? Dim suɣuro n suhura mi. Ya nyin di vali. Hali so yi ti zaŋ tim na ti ti a ni man sana, bani n-tim o na ni o zaŋ tim na ti ti a ni a nyu, nyin di nyu li. A wumya bee o? Ya nyin di nyu li. M ma alaafee. N alaafee. Yɛtɔɣ shɛli N ni yɛla shɛm m-bala. Maa ku yɛli shɛli. Di nyuli so ninsal kam yi ti zaŋ tim na ni man sana n-yɛli ni o zaŋ na ti ti a ni a nyu, nyin miri ka a nyu li. Di zuɣu ka m bol a na ya nti yɛl a, A wumya? A wumya? N zo daa ti yɛli ma o kɔŋko ka a dɔɣi ka yaai lan nyɛ nachimba. Bia maa, amaana mini o zaŋ. Shɛm, a ba yiŋ bɔŋɔ ka a ni ʒiya bɔhiri niriba ni ŋuni bala? Doo di doli doo maa. Loori nim nyɛ ti ka a yoori kpe. Ku chɛl o na ti ni bɔrila kpɛri na gari maa. A ka nya ka a dɔyi ni ma yɛ ma ka ninsal ni kpɛbu shee. A ni bɔhi nir lala a nuu maa. Aunty. Mmaja. Imagine ka a lihiri o ka o zaya ka n ʒiri ʒiri ka a gba ka a lihiri ma ka n zaya dama a zaŋ o leegi a ma n zaŋ o leei buɣili n jɛmdi o a zaŋ o mi leegi a ma a ma kpɛm gba ka ni a ma n zaŋ o leei buɣili n jɛmdi o Majiru n wahala n wahala shɛli ni di a zuɣu zaa n sabili n bɔŋɔ ŋmaligi ka mi ʒi yɔla shikuru fiisi bee sadaka mi kɔhi yɔla shikuru fiisi waato ka a ti niŋ n ŋɔ maa man bɔri a dahin shɛli zuɣu ka a yaagi a ma kpɛm kuna ti doli daliya ka chɛ ma bahi yili kura ni a ni yɛli ni ti kuli n na kpe wula ka n yɛla wula ka n yɛla Ooh! Ka di nyɛla a ni zaŋ o kuna Majiru, a zahim a na yaɣila m-puri bee o? A zahimmi na ka yaɣila puri ni tooi kuli bom kuli fiɛma zaa bɔhimi ka bɛ yɛra. A na bi yaɣi puri, a ni a niŋ binshɛɣu ŋɔ maa, Naawuni yuya ka m bi bɔri ni n yahi a dahi ni barika. Mani n-naan yɛla noli. N-naan yɛla noli. Amaa m bɔri ni wahala bahi yoli, ka n dabi ti lama, ka voli ma suhupiɛɣilana. Amaa ni suhupiɛɣilana so a ni zaŋ kuna ti be yili ŋɔ maa, tɔ ka a min o ko n-yɛn be yili ŋɔ. A ni mi lahi yɛn niŋla lala n-zaŋ o kuna, dama o zaŋ a leei buɣili jɛmdi zuɣu ka chɛ ma la kpe o. Ɛɛh, Majira a dugbɛrili maa ni. Wumma a dugbɛrili! N chɛ ti shee a kuli bela a dabi kpe kpe. Chama, chama ka ti kpe. Amaa n ni yɛli a ni ʒi a na ʒi baajira maa, a naan deeg o kpɛhi ka ka ma a yi dana shili ma taa. Daddy. Ka bo shee ka a niŋ? Bo maa mi? Ai. Wula boli musa. Sheegi an tuuli ŋɔ a ni niriba maa sala lahi kpe ŋɔ a ni kuli lihi ma n ni tooi ku nya a yidana kuli lihi ma bakwai ni a yi dani nyama tɛha ku gbaai ma oo wato yiŋa kum kuriya bɛ o Shɛɣu n-kum Mariam wuuni ŋuna di jɛhiya ka bɛ ti zaŋ na ti zaŋ na a mini a nyaɣira ka di ka a daa yɛn kuli ma m-ma. Nyama, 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 takan ŋuna, takan ŋuna, nyini m bi ku dɔɣi ma kaman ku nyɛ ni bɛ ni di takan ni a nini ni ku yɛn nyɛ n jaa maa ka a ku kula ya bɔ yɛn na. N jaa, n jaa, n ku yɛmi n jaa, nyama, n nyɛ kum ŋuna ma kaman bindi. Binima yi n ja bo ka yɛn ya m malila n suhu ni gbaai so ka n nuu amiliya kuna ka bɛ fuɣisi m bɔna ti pahi n zuɣu. Wato yi daa ku be a yɛn ku chani maa n ku chani damdi a gbala maa yi ku bi nya do so ŋun ku yɛn saai ŋun ku bi nya lala doo man Majiru ka yɛn ku nya Mister Majiru ka o ku nyɛ shɛm maa. N fara n kuli. A pahila yuli maa Naawuni zuɣu. Paɣa ŋun ti be doo yili ka doo maa yuli n ja n ja ka a be yili maa kuli n ja n ja m ma ka a kuna bɛ o m ma ka a kuna o bɔzi ka a bɛ ti ʒini m ma sani ye m ma ka a kuli maa ka ma ka a kuli bɛ yiri ŋun naan lihiri ninsala nyin chi lihibu bɛ nali ŋun lihiri ninsal nyin chi lihibu takahi dira. Ni kum kuriti ni nyini n-niŋ ma amiliya na ni buɣ o yɛn yi ma ni yiɣ o yɛn ʒi ma kuli. Ni o bɔri so ka o niŋ amiliya maa. Maji, a shiri yɛlila lala? Lihimi n nini biɛrim puuni ka yɛli ma yɛtɔɣa, a yɛlila lala? Ihi, ihi bee ihi, a yɛlila lala? Maji, ye ihi bee ihi, a yɛlila lala? Maji, a yɛlila lala? O, a nini n-taɣi a maŋa boo? A nini n-taɣi a maŋa? To a maŋ ka a nini bi taɣi ka mali. A ni jooi ka bɔri so maa, bukaata mi ka o mali a. M ma ka a yi ma ka je n suhupiɛlli. A suhupiɛlli ka man lee bɔri ŋɔ. A zaŋ do kuna m bi dihiri li, n suhu ku ba a yi ku ma maa, n suhu bi gbaag o. A nyɛ bɔ, m ma chɛ ka n kuli, m ma noo bi lan bɔri n chɛ ka n Chɛ a yi kuli. fo maa fo maa a bɛ kuli, nyama m bɔri ni n nyala eh. A ni kuna yili ŋɔ ka chɛ o, bia ŋɔ kuhimi hali zaɣisi dibu zaɣisi yubu. Ka o yili jaa ka o daa niŋdi lala. To yuŋ ŋun yura, a ni ŋmari shiri ni a yuri so maa, bɔ ka o niŋdi tira? Bɔ o ni tooi niŋ ti a? Yi mi m-bu la ka o niŋ puhi n-jihili labi, yi mi m-bu la. Bɔ ka a niŋ ka o mali? Dahin shɛli kam ka o ni tooi yahi a ʒini bini tiɛri ma ni. Takahi dirifu n-nyɛ o, putɔɣulana n-nyɛ o, zaŋbalana n-nyɛ o. To ŋun ka ŋun mini o yiŋ ni ka kum lee kuri a bi nyin baŋ ma. A daa zaŋ o zaɣ kaambili ka duugi ma n daa bi mi, n daa bi mi ka zuŋ o, o bi leei guli o be dini ŋɔ. To kum ni daa kuri ba din daa nyɛ ŋun bi yaɣi lala maa. Di chɛ m booni kum n-kuri ba. Kum ni daa kuri so, a ni ŋmari shɛli ni a yuri so maa, ŋɔ ka kum daa kura. Chɛ ka n yɛli a ni bia ŋɔ, a ni yu o ka a yu o. Dama ŋuni n-nyɛ ŋun yɛn yihi m mina zaa ʒili. A ni lihiri so maa di dabisili n-kari ka o yɛn biɛhi a zini. Biriti yɛri ma ni, Tɔ a mi bi bɔri ni a kpanila takahi diri fu lala, nyin gbibi o. Amaa Majid vom ni yɛli a ni niŋdi maa, miri ka a niŋ, eh, a ni nyari n nimviɛligu maa, a ti nya n nimbiɛri, a nini ku lan tiɣi ma. A ni nya n nimbiɛɣu, a nini ku lan tiɣi ma. N vom ni yɛla, Majid, lihi ma a zuɣu ni ka suhi ma a zuɣu suŋ. Bia ŋɔ maa, shee ka a zaŋ o n-leeg a paɣa. Wula n-yi ku nya li? Maji, ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa, di chɛ ka n lab yɛl li. Nyin yi gɔbi a zuɣu suŋ ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa, di chɛ ka n lab yɛl li. Maji, a be bia ŋɔ maa, saɣisi ʒini na. Saɣisi ʒini kpe, saɣisi ʒini. Maji, a ni be bia maa, a ŋmɛ ma. A lahi she bia maa, a ŋmɛ ma. To a mi baŋ ni doo n-nyɛ a, nyin shihim o ka nya. Majida, a mi ŋmaligi kpe duu ka a ŋme bia maa, maa mi ma, maa mi ma ni yina Naawuni zuɣu m-bɛn leei na a dila doo ka ka kpuɣi paɣiba n-kuli yɛn bɔrimi din tu ni m-bɔri shɛm. A baŋ ni doo n-nyɛ a ni chaɣi n-kpe duu ka a shihi bia maa. Ai maa mi ma, o shɛhi a ni chɛ ka m baŋ. M bi tiri ya yoma ka yi labina bɔhiri m maligu nyɛrila. N daa guya amiliya maa n-dɔɣi ka a yɛn yɛn dee zuŋɔ n-nyɛ suuna. A bini maa niŋbu maa zuɣu ka m bi tooi chaŋ hali ni zuŋɔ. N daa guya amiliya maa n-dɔɣi zuŋɔ daba ayi a ni pun mali tuma maa ka m bi tooi chaŋ hali zuŋɔ suuna ka yi yɛn guui chaŋ yomyom ka labina ka niŋ bindirigu kana. Yi chaŋ bee n-zani? Daa guya amiliya n-dɔɣi ka zuŋɔ nyɛ suuna bee ka a chani zara. Man so ka a yɛn duɣi man so ka a yɛn duɣi oh a mi lan diɛmdimi to ni chɛ ka a baŋ ni biɛri n shiri mali ma ka n yɛri maa chɛm suuna yili putuɣilan pukpari lan takahi diɛfu ŋun ku tooi yihi takahi a pun bi yihi takahi ti a ba ni a ma a yɛn niŋ wula yihi takahi. Amina kpimi doo m ba kpi a ni daa puhi ma suu maa ka yi niŋ kalima m-pahi kpiimba ni ashee m ba kpi a mi ni n daa maana ka a gbubi ŋɔ maa bee o di zuɣu n yɛn bɔhimi baŋ n kana n-ti deegi n daa maana. Mandingo, zom Naawuni, zom Naawuni, a mi ni amiliya paɣa m-pa nyɛ ma ni ʒi saha shɛli. Zom ma nambɔɣu. Di kana ti larigi n daamiliya. N suhir a, Mandingo. Zom Naawuni, a tuzo paɣa be kaman ni. Eh, amaa ma maŋmaŋ mi ni n daa maana m-bɔŋɔ, maan bi, man mina sunsuuni ka di be, a mi be o? Eh? A mi be o? Di zuɣu yɛn bɔhimi baŋ a ni be luɣili kam n-kana nti deegi n daa maana. Nyini, bɔɣa ʒi dini ŋɔ? A lihirila TV? Oo, ka a taali bɛ zaŋ jaɣinli na ti zala, ka a dɔɣi pila ka ka a taali zaŋ laa ni zaa n-kpa li. Bee o, wula ka a nyɛla? M bi yɛla yi yaha ti so, a di lan chɛ ka o niŋ binshɛɣu. M bi yɛla a di lan chɛ ka o niŋ binshɛɣu. M bi yɛla yaa tab ma o, a ni ku tooi niŋ shɛli ti ma din ka ŋun yɛn niŋ. Oo, ka ŋun lee dɔni ti be jaara ni tumdi tuma, ka a yina ti nahigi ʒiya, eh? Bɔzuɣu, bɔ dini lee ku nyɛ a bukaata? Din ka nyin ti kuli yɛn niŋ ka di ŋmani a gba niŋ binshɛɣu a doo yili. Dini nyɛ dini? Yɛlima a ni bɔ a ni yɛn niŋ binshɛɣu ka di wuhi ni a niŋdi binshɛɣu yili ŋɔ, dini n-nyɛ dini? Eh? Wato a yi dan zaŋ a leeg o ma n-jɛmda zuɣu bee o ka ihi wula nyɛ ihi wula. Mandingo, alaafee ka n zaŋ a kpɛna kpɛŋ ŋɔ. A mi ni ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa, di pa tu ni n zaŋ a daamaana maa ti ti a ŋɔ. Right. Domin m bi bɔri ni n dɔɣi puli maa yili maa ni. Lala n-nyɛ li. To, m mi ni bɔri ni n yi yili maa ni maa, yɛlimaŋli ni kana ti pahi so zuɣu maa, ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ gba pa malila pua. Yɛlimaŋli mi o mi chirisi ma pam. O ni chirisi ma nti paai paari shɛli maa, no, di bi tu ni n yi yili maa ni furi ka n di bɔra ni m mini a gbaagi m-pilaani binshɛɣu din ku tahi ma na kpe m-bala. A mi ni bɔri ni ti pilaani binshɛɣu maa. Kpariŋ ŋɔ yɛtɔɣ bihi m-bala. Nyin dee yi bi baŋ ni din dee yi shɛli ti naagi, a ni zaŋ n-daamaana ti ma. Din ŋɔ yɛtɔɣ bihi m-bala. Maa maŋmaŋ ko mini amaana ŋɔ ŋuna bini n-nyɛ li. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu Din dee yi niŋ ka a niŋ li ti ma, a ka problem. Oh, it's no problem, yeah. N nyɛla ŋun yɛn kuna din dahin shɛli yuŋ din ku happen na, n yɛn kulimi na a yiŋa. A baŋ la, n tiɛha din ku tahimi na kpe zaa m-bala. Okay, ŋuniya. Mami, dagorisigu din ŋmanila doro ni ku nyɛ a ŋɔ maa, ma so kaara. Maa bi tima time shɛli a yɛn kana ti yɛn niŋ ŋɔ. Oh, ma yaa yɛltɔɣa bihi n-nyɛ li. Ka yɛltɔɣa bihi n-nyɛ li maa, a mi tam a la ka a bɔri ni n kana bee n-ŋɔ ŋɔ, ma di tu ni a bɔhi ma. Tam a la. A mi ni bɔri ni a kana time shɛli, wuntaŋ ni. Wuntaŋ ni ka m bɔri ni a kana. Maa mama mi ni du pala ni m-bɔŋɔ. Ka shɛli ku lɛbi o Din chihiri zaa. Kai a diri pun nyɛ din nyɛ din yɛn chihira a naan ku mali puuni. Ai, man dingo ma ka sa laada ŋuna yimi din ni ma ka sambanni ka a zaŋ ma ti puu maa. Sambanni ka a daa mali ma dunia. Chɛli. A lihigu be yoli ka chɛ man ku saɣi. A ti na ni vi secret maa o. A ti na ni vi secret maa. Di saɣim dundɔŋ maa. So chɛ ka ti Oh, ina Kaura. Aborasu. Eh? Aborasu. Oh, ina bar ba su sun. Ina. Ina ba. Ina ba. Ina. Zuzu nchela. Ina. Kwai. Nche. Ma. Ina. Ma. Ai. Ma. Nchela. Subhanallah. Ilha. Hey, suka bai. Ina ba bula. Oh, ina. Bar ba tuna kwa ma. Ma ba wula ni yomi. Ya aina. Oh, mpa gwaron bala. Inna Ma ma. Na ina ba zura bula ani ma ni. Ina ba. Abo. Mpa gwaron bala. Ina ba. Ma ma na fo. Ma ina ba zom na o yɛrɛ bi yama le. Ina ba zom na o yɛrɛ bi yama. Apa kwali. Na wazo kama le yaro. Kama kula apa kwali. Muro tun tuma ma yi. Ma na to ma yu. Ma na. Eh? Ma Tumbo. Twasana tumbo ke tumui. Oh, Banga ba. ba ma ba. Ma. Wait, daddy, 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 come on. Daddy, come on. Banga ba yɛrɛ. Come on. Kwali ma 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 ko. Kana ganda si sha ma ma ya du jore. Ya na ya ya twasha ma ka. Ina, din ya ba kan nan ka ma ro bi ba. Nga ba la mi nyama. Nga ba zom na o ni. Mura tun tuma ma yi. Ma ma yɛrɛ no yɛrɛ yama. Ai ai ai. Ma o ma shi ko. Oh, mama mama mu. Bueno. Ya ba la ya ya twasha ma ko. Ai na fulma na wula. Eh, nde mam ba ma. Mura tun tuma ma yi. Tumbo, tumbo ki tum. A haro ma ku sharo ma wa. Ngwa bi de ya. Daddy, I need you. Ma. Mama na bi shara ba.